Hallelujah! Hallelujah! Jesuh cu Jesuh cu Bawi a si, Bawi a si, Lianngan bik, lianngan bik, siangpahrang, siangpahrang, Bawipa cu, Bawipa cu, a ṭha tuk, a ṭha tuk, Bawipa cu, Bawipa cu, thangṭhat tuk, thangṭhat tuk. Rawl ni 40 ulmi nih bia nikhat ah kan chim peng ding kan timi kha Jesuh thawngin ka nung, Jesuh thawngin ka dam, Jesuh thawngin ka rum, Jesuh thawngin teitu ka si. Kan chim ṭhan hna lai mu. One, two, three. Jesuh thawngin ka nung, Jesuh thawngin ka dam, Jesuh thawngin ka rum, Jesuh thawngin teitu ka si. Kan chairman pa bia kha kan nun ah cam tukmi cu crusade kan thawh zan ah khan a sau tuk ding ah kan rel lai nain a vun dih ahcun a tawi tuk lai te le a tawi tuk e tu hi the last night si manh cang le auh khawh si ti lo. Kan caan na hi mu a rang tuk. Kan nunnak hi pangpar bantuk, tikhu bantuk, minmei bantuk a si. Hakha ah Mara nu pahnih rawl kan ulh lai an ti le Hakha tennis kun in rawl ulhnak ding lei ah cho an kal thluahmah. Mah lio bak ahcun motor bak khi a brake pau le vir a rak tli le nun duh veve ah pakhat kha thlanglei ah va tli, pakhat kha diltlang lei ah va kal le motor kha diltlang lei ah ti bakin a va su le diltlang lei i ummi nu kha park lakin motor nih a rial le thi ko. Falam ah Tawtawng te nupa Baptist biakinn khi cunglei pi ah si le mah cunglei ah cun zingka te an tho le an nupa tein thla kan cam lai an ti le an kal le motor brake a pauh le vir motor nih an nupa te bak in a ṭaih le puai chin bak an thi ko. Kan nunnak tuzan caan hi na ṭhawn ruangah si lo, ka ṭhawn ruangah si lo, Bawipa velngeihnak, Bawipa zaangfahnak in a nung dammi kan si. Bawipa min thangṭhatnak um ko seh. Vawlei ah chan hnih ahohmanh kan chuak lai lo. Chan khat lawng kan chuak lai. Hi vawlei chan khat kan rak chuah ah hin Jesuh he kan i ton ding hi a biapi bikmi a si. Le tutan zong ah hin Jesuh cu a siangmah hi zia Khrihfa kan si i Jesuh cu kan zumh i Jesuh he pei kan um ko cu a zei Jesuh ton a ti lengmang hnga nan ti men la. Asinain Biathlam chung kan rel tikah Khrihfabu pasarih kong a chim tikah khan na a neimi nih thei na seh, na a neimi nih thei na seh, na a neimi nih thei na seh a ti peng. Atu ah kan pastor nu hi ka theih ko. A lang khin ka theih ko. Asinain amah nih rak ka theih men lai lo. Bawipa dawtnak in tutan ah kan vun i tuai, a kan don, a kan thlah. Nizan lengmang cu ka miat hman ka philh le a va tli ṭhan. A ra, a buai taktak aw. Khrihfabu member pawl thlarau ti le rawl khim dingah le atu kan vun um ṭi le a lungput ka theih le kan vun i fellowship tuk ah khin ka vun tlaihchan tuk hringhran. Mah bantuk cun Pathian kha a langhlat pin si loin Pathian lungput zong kan theih hau cu. Pathian aw zong kan theih hau cu. Pathian he khan relationship kan neih hau cu. Bawipa i a thinlung cu caan a nai tuk cang. Minung pawl i ready hna seh ti bak hi tu lio cu a si. Caan nih a rang tuk lawmmam le Pastor Arroyo-mi an timi nih tehte a khanmi cu Bawipa nih a ka chawnh i a ti. Velngeihnak hi aa khar cang lai. A tehte khanmi si le YouTube ah va kawl ve ko u. Pastor Arroyo-mi a si. Velngeihnak hi kum kua lawng duh cang a ka ti cu. Cu kum kua cu a rau tuk tin maw nan ruah hnga kum kua cu? A si lo a ti. Mah kum kua kha nan vun hman taktak tikah cun thlakua tluk khi si lai ti. Thlakua cu a rau tuk rih. Thlakua zong si lai lo ti. Nikua bantuk si lai ti. Nikua zong kha si ṭhan lai lo ti. Second 90 bantukin vik a dih te lai ti. Mah ca cun i ralring u ti kha a chim. Atu ah vawlei cungah ngakchia te an si zongah upa an si zongah pastor si zongah Jesuh keimah ka ra deng cang ti kha khatlei khatlei bakin warning a pek hna. 2023 August ni riat ah Malaysia crusade ka tuah lio ah zan ah Bawipa nih vision a ka pekmi cu minung tampi an si le mu an kut hi thir cincik bak nih ṭem dih hna mui padap nih a khuh hna le ka fanu zoh hmanh Satan thir cincik nih a ṭem dih hna le khi an luat lo khi velngeihnak hi le kum nga ruk lawng a duh cang fawn a ka ti bak ko hi. Ah, mah cu cu velngeihnak kum nga ruk lawng a duh timi kha keimah caah a chimmi zong si kho. Keimah kha kum nga ruk lawng thawngṭha ka chim kho cang lai le keimah ka va dih ding zong a si kho. Asilole zapi ca i velngeihnak a dih zong a si kho. Mah ca cun Bawipa nih kei a ka timi cu atu cu a itmi kha ṭhu hna seh ti. A ṭhumi kha dir hna seh ti. A dirmi kha kal hna seh ti. A kalmi kha tli cang hna seh ti. A tlimi kha vanlawng bantukin a zuan bakin zuang hna seh ti. Cutluk bakin nan i hnawh caan kha si cang e ti. Van lei an i hnawh tuk ko nain kannih cu kan duai dam khawh ning le kan i hnawh lo khawh ning le kan va exciting lo khawh ning bak cu amak in amak. Mah ca cun thla cam ve ko. Bawipa na program hi rak ka theihter ve. Zeidah ka theih ding um ti kha thla kan cam peng a hau. Le tuchun caan ah Eden nu le pa inn ah rawl kan va ei le Eden nu kha a vun greeting a vun kan tuah le e e nan ra cang maw a kan tiah khan a aw bak kha kua tuk le hlasak thiam dawh na si le zaangfahnak ten kei cu Kawlram lei in hlasak thiam singer zong ka rak i ratpi lo le na duhmi paoh tu zan cun na vun kan sak piak lai ka ti le mah ca cun Bawi Khrih min ten vun sawm ta hna usih, kut beng hna usih. Hallelujah. Kut a beng khomi ku kan beng hna la maw? Kan van nun vawlei ah kan lampi hna e. Vawlei mifim rual nih chunzan dong lo dinmui hmu lo an bawipi e. Vawlei kannih cu i vancung rammi kan si, kan bawipi ai dang e, cunglei thil e. Vawlei ta na ah hrumi ko kan lo, siseh kan hrut lo e, mifim kan si. Cunghlun nang Bawi Jesuh rat ṭhan tikah amah bang kan si lai, fiangte kan hngal. Kan van nun vawlei ah kan lampi hna e. Lamṭang ngei lo bang e vawlei ah e, albang kan vai Jesuh min ṭan ruangah siseh Thiang Thlarau in a kan umpi. Immanuel Pathian Jesuh Khrih nih vawlei ta na ah hrumi ko kan lo, siseh kan hrut lo e, mifim kan si. Cunghlun mang Bawi Jesuh rat ṭhan tikah amah bang kan si lai, fiangte kan hngal. Kan van nun vawlei ah kan lampi hna e. Mikin hmuh khawhmi le kuttung khawhmi hi vawlei cung pennak kan chim lo i a thihnak le phumnak thawhṭhannak ah ti le thlarau i hrin ṭhannak kan phuan. Vawlei tana aa hrumi ko kan lo siseh kan hrut lo e mifim kan si cunghlun mangbawi Jesuh rat ṭhan tikah amah bang kan si lai fiangte kan hngal kan van nun vawlei ah kan lampi hna e Lamṭang ngei lo bang e vawlei ah e ar bang kan vai Jesuh min than ruangah siseh thiang thlarau in a kan umpi Immanuel Pathian Jesuh Khrih nih vawlei tana aa hrumi ko kan lo siseh kan hrut lo e mifim kan si cunghlun mangbawi Jesuh rat ṭhan tikah amah bang kan si lai fiangte kan hngal kan van nun vawlei ah kan lampi hna e kan van nun vawlei ah kan lampi hna e Bawipa nih sunparnak co ko seh. Mah tluk hlasak thiam um ko i dai zirziar te rak um cu. Ka duh tukmi hla si. Bawipa ṭha tuk hringhran. Kan van nun vawlei ah kan lampi hna e ti bak kha si ko te. Ṭha tuk. Motor ka tla cheng palang ah pe 300 tiang ka van tla. Tathe pahnih puai chin an thi. Minung pariat dainya kan ngah. Mah ah ka ke kha a kiak. Ka ke lei, ka orh lei kut a kiak. Ka ke lei ka tin a tlong dih. Chengpalang in puan in an ka zawt i lam ah an ka chiah i Falam sii-inn an ka phakpi. Motor in rak kan lak le sibawipa nih a ke hi a khuk in cik lo ahcun a nung ti lai lo, a ke tan a hau a ti. Mah lio cun Bawipa bia ka sin a rami cu ka fanu ṭih hlah. Sibawi nih ke tan ding an ti zongah keimah an sertu nih na ke tan ding a si lo kan ti a ka ti. Bawipa min thangṭhatnak um ko seh. Mah ti cun Rengkun ah kan rak ra le major operation voi hra an ka tuah le ka ke ke lei ruh chungah thir hi ngo hi chan an rawn ka chuah cu a fak tuk le ti bakin a rak ka zohmi paoh ka tlaih hna le thih ding zarh khat thla ka cam. Mai Sui nu nih ka thih khawhnak ding ni thum rawl a ulh. Asinain Bawipa nih ka ke khuk i cik lo ahcun a nung lai lo timi ka ke a um tikah khan Bawipa sinah promise ka pek. Bawipa, ka nun chung te cu nangmah thangṭhat in ka lam lai ka ti. Mah ca cun tuzan bantuk thangṭhatnak hla sak tikah kutbeng lo le zazo lo le Bawipa ke nei lo ding ka khuk i tan i hlonh ko ding ke na ka pek ca kai lawm tuk nangmah kan thangṭhat ti kha ka chim i thangṭhat nun mah nak nih khan a ka pek si. Bawipa min thangṭhatnak um ko seh. Kawlram lei sibawi nih kecik ding an ti. Hika kan rak phak tikah 2019 lio kan pa a dam lio ah khan thla kan camṭi le thla ka theih ding in thla a cam hnawhmi um. Zei a ti tiah cun keimah kha a hniang reru te hi hrut tuk hlah seh. Rengkun sibawi sinah cun i pia selaw a kedil cikmi zong hi a phaitit hna an lak lai le a kedil um lomi hna hi an benh piak lai le mi bantukin kedan dawh dawh zong ai hruk kho lai le re America nih sekhan pia hi duh ko seh tiah khan thla a cam. Mah cun Bawiram nu le pa zong an inn kan tlun lio si. Siama zei paoh sia kan in dawt tuk zeizat didi zongah kanmah nih kan liam la na ke hi i piak ko an ti. Mah tikah cun ka duh lo tuk piah ka duh ti lo. Zei ruangah veihra media operation a si i Media timi cu ka hin si a kan chunh le a lut le hi ka phan le ka dih ko cu aw zeihmanh ka thei lo. Sibawi te nih operation an kan tuah tikah taklawng in operation room ah kan chiah le khi inn sak i thir khenh bantuk i minung ruh ko duh tawk i thir an rawn taksa an rei voihra manager operation an tuah ah khan ka phei vun vialte hi an lak dih le ka ke ruh lawng a langmi kha an benh dih tikah khan ka chan chung ca a za cang ko. Atu ka kal kho, thawngṭha ka chim kho. Pathian thangṭhat ka lam ko, a zei ka herh ti sin kal kha ka duh bak lo. Asinain mah ti te thla ka cam hnawh tikah khan e va le nawl ngeih ve lo cu ka ti le sii na kan vai piak. Indiana sii kan vai piah tikah cun sibawi le nih kan zoh x-ray an yaih phunphun an tuah i a donghnak result lak ding ni ah khan kan pa zong a ra Bawiram nu le a nau zong an ra Bawiram pa zong a ra an dihlak hmuh bak ah khan ka ke x-ray yaihmi kha piah a zoh le a result zeidah a chim ti ahcun the best one is cut off a ti. Kawlram sibawi nih a khuk in cik ding, America sibawi nih a khuk in cik ding kha nan thei maw? Ka duh lo kan ti ko hna kha. Ka khuk i cik i hlonh ahcun khuazei hmanh ka kal lai lo cu. Ihnak ah pei ka um lai cu. Mah ca cu zoh kha nan theih dih ko. Sii-inn kal kha rak ka forh duh ti hlah u. Bawipa nih nun Caan nunnak thaw a ka lanh chung te kha ka kal ciahmah ve lai le a caan za ti a ka lak le ka ready phone ko ka ti le mah nung kha cu kan pa zong kha a si tak ti le a holh ve ti lo le mah kha kei ka nunnak i ka life a si. Mah ca cun tuzan caan ah cun Jesuh lawnglawng kan damnak si timi te kha ka vun chim duh ta. Zeicahtiah cun keimah kha vawlei sibawi nih pekmi si ding ning law tuzan caan ah GCBC Khrihfabu nan hmai na hin ka dir kho ti la lo. Mah ca cun Pathian i damnak biatak ah kan nun ruangah tuchun caan tiang ka dir khawh si. Bawipa min thangṭhatnak um ko seh. Mah ca cun Baibal ca chung i damnak kha atu tan ah biathlam kong kan cawng i zeimawzat kha kan cawng cang ko. Kum biakam hlun kong kan cawng, kum thar biakam thar kong kan cawng, kum sarih harsatnak ah zeidah a ra lai kan cawng, kum thong pennak ah cun zeidah um lai kan cawng. Le cawn tiah cun dih cu dih kho hlah e, chim ding ah cun a tam tuk ko e. Daniel zarh 70 zong kha kan cawng lo. Daniel zarh 70 Pathian nih a hmuhtermi zong kha Cyrus hmang in nawl a pek i Jerusalem biakinn sak ṭhan dingah khan zarh khat an hmang. Zarh 60 le zarh hnihnak ah Bawipa Jesuh a thi. Zarh 60 le zarh kua Israel nih an hman cang le Bawipa nih Daniel sinah na mi Israel hna ca ding i caan cu zarh 70 si ti. Atu zarh 60 le zarh kua Israel nih an hman cang le atu zarh khat lawng a tang. Atu chun i kan cawn bantukin kum sarih lawng kha si cang zarh khat. Daniel hapta 70 zongah khan mah khan a lang dih. Nebuchadnezzar sin i Bawipa nih a hmuhtermi zong khan aa kaih dih. Daniel aa kaih, Biathlam aa kaih le mah pawl kha cu tutan caah khan a za hei ti ko si law tuzan cu Jehovah Rapha Jehovah Rapha Jehovah Pathian hi nangmah le keimah kan damnak si timi te kha ka chim duh. Divine healing dam ti tikah khan na ruat men la ei atu hi biakinn ah ka ra kho i zei ka zawt ṭung lo na ti men lai. Asinain Isaiah chapter 1 verse 5 kan rel a si ahcun nan pum hi a dihlak in nan kezem in nan luthlik tiang damnak pakhat hmanh um lo a ti. Tuzan caan i ka biakinn na rat ah khan ka ṭha ko rua na ti ah khan va in check selaw, sibawi nih in check hnga selaw, ah na pawpi zeidak a cang, na thin zeidak a cang, na cuap zeidak a cang, na lung zeidak a cang, na kal zeidak a cang, na thau tam tuk, something pakhat khat kan si kho ko. Kan i piah lo caah a si. Mah ta cun Bawipa nih zei a ti tiah cun nan luzim in nan kezim tiang nan kezim in nan luchik tiang Pathian i mithmuh ah kaan zoh tik hna ah hin damnak pakhat hmanh um lo a ti. In the eyes of God, Pathian i zohnak ah khan nangmah le keimah kha damnak zong pakhat hmanh kan nei lo i ṭhatnak zong pakhat hmanh kan nei lo. Asinain tuzan caan ah ka phuan duhmi cu kan nunnak personal life ah hin pahnih um peng. Khattelei ah kan kokek sinak ruang i kan sualnak le Adam cithlak an si ruang i kan zawtnak le khattelei ah Jesuh thawng i kan thian ṭhannak le Jesuh tuknak vual le hma thawng i kan damnak. Mah ca cun na lai pakhat pahnih ai phir peng la. Pahnih kha aa pai peng lai. Na thinlung kha Satan le Pathian ral an i tuknak hmun na thinlung kha a si. Tutan zongah na thinlung ah khan ee rian ka op lai i Pathian bia ka ngai lai na ti lai maw? Ah ka rian a tam tuk ka bill pek ding a tam tuk rian tu ka va ṭuan ko lai na ti lai maw? Duh thim khi si. Na thinlung ah Pathian lei maw nai thim deuh la vawlei taksa ding dah nai thim deuh la kan thinlung ah thim ding khi a um peng. Cu ve bantukin na nunnak ah hin na dam cangnak a um bantukin na zawtnak a um i na sual tuknak a um bantukin na sualnak a thian cangnak kha a um. Le sual thiannak kong kha cu Pathian zaangfahnak in mah Khrihfabu ah crusade minthang thang Pathian mi man a si timi cu nan tlolh ti hna lo nan ngai dih hna i asinain ka vun chap duhmi cu a theih theih kha a za lo theih le naih aa lo lo cu na naih a hau na co a hau na thluak in nai fiang tuk ka fiang tuk khamnak cu nai fiang fiannak lawng kha si loin a co i co i a naih i naih i bak i i nunpi bak kha a hau Khrihfa nun cu ka kal ve lengmang i kum 20 ka si in ka piangthar i kum 70 tlinnak ah kum khat lawng duh cang i mah kan nunnak ah rawl kan ul thla kan cam thawngṭha kan chim kan kal ve lengmang i step by step i a donghnak atu kan nunnak i kai fianmi cu Khrihfa nun cu a biapi bikmi hi lungput a si. Na lungput te kha si. Pathian nih a vun zoh tik zongah Bawipa nih zei a ka ti ka fa na lungthin kha rak ka pe a ti. Bawipa nih khan zei a kan hal na lungthin kha rak ka pe a ti. Mah cun Pathian nih a duh bikmi zong kha na lungthin kha a si. Cu na lungthin khan Pathian kha lunghrinnak neih loin Pathian nih an tuahpiak ciami kha yes, amen, ka zumh, ka cohlan ti i i nunpi bak i i zumh kha a si. Bawipa min thangṭhatnak um ko seh. Zumhnak kong ah pakhat te explain ka vun tuah ta duh i ka va kha keimah ka va kong te khan si ko salam mu ka va tuar tuk ve caah khan 2021 COVID a vun si ciammam i mah ah khan kan nupa kha COVID kan va si ve. Mah tikah khan oxygen dawp ding kan nei ti lo. Sii-inn ah kan kal. Kan kal le taxi cung bak ah an nunnak a ka liam tak ti kan chimh cang hna kha. A liam. Mah ah khan keimah le keimah kha mawhchiat tukmi cu a nunnak a liam ah khan taxi in inn ah lawipi ning law a ruak kha hlunghlai te khan ka vui hnga. Asinain inn i lawipi ding kha ka ruat bak lo ka thinlung ah a thi ti zong kha ka zum kho lo. Sii-inn kan phan lai le sibawi nih a kan bawmh lai le a tekke se keimah bantuk khan an chunh lai le oxygen na an pek la le an pamh la le an ka bawmh la le ai hrim lai le an ung lai ti ka ruah caah khan sii-inn ah ka kalpi. Pitu seyong kan phak tikah cun sibawi nih a kan zuan hnawh ko. A ka zuan hnawh le an vun zoh len ko na khan maya ro bu zia zan ah nan rat lo an ka ti le zan ah cun rengkun boruak cun ahohmanh kan chuak ngam lo. Mui bak cun inn kai hrenh dih. Ceu lawng ah kan chuak ngam mi si le a zan ah si-inn tlik ding phun zong khi si lo. Ani nan pa cu kan kham kho ti lo tiah khan sii-inn ah khan an chiah le Covid a si ruangah vui zong a ngah lo. Kan pa cu pastor si e, reverend si e, zaangfahnak tein kanmah Khrihfa phung tein a ruak te hi rak ka pe u law phaisa zeizat a dih zongah ka liam lai le ka vui ko lai ka ti zongah khan ngah lo. Covid timi cu khangh ding si an ti le ka lu cu cia bak khangh ding ti cu ka ruat bal ve lo cu. Le Bawipa Jesuh a rat tikah thlan in an tho lai ti le si tikah thlan i thawh theng mak he ka va duh ve cu. Ah, mah tikah cun khangh ding ti si tikah cun mah lio cu Covid si ruangah ka keimah man kha an ṭih cu aw, ka pawng man ah khan an ra ngam lo le inn ah ra mi zong um hlah. Ka tunu te tu cu Bawipa nih ka tunu cu thi le thi, nun le nun a va ti ve lai le a rak ka zuan hnawh ko cu mu. Le kan sin um nu pakhat te he cun saihka a mong tu bota bata kan cawnpiak i a piangthar i amah kan pa nih tipil a pekmi pa te nih khan a ka zulh le a ruak kha hlaingtaya ah mei khanghnak ah kan va khangh ko cu. Khangh lai te ah a ruak kha plastic in an tuam le rawl thaizing a thi ding ah tuzan kha rawl khim te ei ko ca khan a mui kha mizaw mui zaw a lo lo, a mui zong kha khat bik bek tein mui dawh te bak khan a si le ma te khan a ruak kha kan khangh ko cu. Mah kan pa ruak ka khangh ko tikah khan ka celh bak lo, thla hnih chung kaa hngilh lo. Vancung ceu nih a vun ka chunh i phungthluk bia ngan 17:22, lungthin lawmh hi si ṭha a si, ngaihchiat cu ruh a roter timi in Bawipa nih a ka chawnh caah ka ngaihchiat peng ahcun ka ruh a ro lai, ka thlik a ro lai, keimah hi ka thi ve lai i van ah kan i tong te lai ti ruahchannak i ka nun lawngah pei a si khawh cang lai hi ti keimah te bak kha kai hrim. Mah ah khan chim ka duhmi um. Kan pa mei nih a khangh, an khangh le vutcam ah aa cang le ka kir lei cu keimah lawng ka kir le kan nupa te nuam te kan khuasaknak inn le lo ahcun keimah lawng ihkhun cung kan pahnih kan zau ṭi tawnnak cu keimah lawng bak si. Mah kha ka zumh ko timi zaangfah tein kut rak thlir u. Atu kan pa nih a ka kaltak, a um ti lo, vutcam in ka khangh ti atu i ka chimmi kha ka zumh timi kha kut thlir u. Nan zum maw? Kha Bawipa nih thluachuah in pe hna seh. Mah khan explain ka tuah duhmi um. Kan pa kha a thi taktak i mei in khangh taktak i keimah lawng ka si taktak i ka chim i na zumh cu aw si ka lo maw? Ka chim i na zumh cu. Asinain nangmah kha rengkun zong na rak phan lo, kan pa ruak zong na hmu lo. Asinain a si taktakmi ka chim ruangah na zumh. Zumhnak explain ka tuah duh ruang a si. Ka han ti zong um ko. Rengkun na rak phan lo. Kan pa ruak zong na hmu lo. Asinain keimah nih kan pa cu mati cun a ka kaltak timi ka ka i ka chimmi na hnakhaw nih a theih i na zumh. Cu bantukin Baibal ca nih Jesuh an tuknak vual le ma ah nan dam cang a ti caah khan Jesuh tuknak vual le ma nan dam ti na hna i na theih bak khan ka dam ti na zumh a hau. Zei lunghrin ding hmanh um lo. Lung awṭawm ding zeihmanh um lo. Eh, ka keng fak mi fak rih ma. Eh, na kal ah lung um an timi kha um rih hnga maw? A ka cuap ṭhalo mi kha ṭhalo rih hnga maw? Ka tuai tu kha tu rih hnga maw? Ka si chu kha chu rih hnga maw? Ka pawpi a lin tawnmi kha lin rih hnga maw? Ka thari a fakmi kha fak rih hnga maw? Na ti ahcun Pathian bia kha na zumh lo a si. Mah ca cun zumh timi cu theihnak in a ra i theihnak cu Pathian bia a si i na theih i Pathian bia na zumh ah khan a tak in na co cu. Hallelujah! Jesuh a zummi cu zungzal nunnak a nei cang a ti John a ngan paruk 47 ah. Jesuh a zummi cu zungzal nunnak a ngei cang a ti caah khan na thi rih lo nain Jesuh na zumh caah atu bak ah khan zeidah na neih cang? Zungzal nunnak na nei cang ee. Zungzal neih cang in khan na ṭin a hau. Dam cang in khan na ṭin a hau. Pathian bia cu cang dih a si. Already finished dih a si. Bawipa nih a tuah hnga ding a tuah dih cang i nang le kei nih yes ti i i lak ding lawng kha a si. Mah cun tuzan caan damnak ka chim lai le kan dam cangnak kan phuan lai le dam bu tein inn in na ṭin ding kha ka duhmi a si. Damnak ti tikah number one, God is a healing God. Pathian cu rian a ṭuan tikah pa chan ah pa Pathian in ai lang i fapa chan ah fapa in ai lang i Thiang Thlarau Pathian chan ah Thiang Thlarau chan in ai lang. Pa Pathian chan ah an dam i Fapa Jesuh chan zong an dam i Thiang Thlarau Pathian chan zong ah kan dam. Jesus is the same yesterday, today, and forever. Mah cun Bet Exodus a ngan hlei nga 26 ka kal ta lai. Keimah damnak thi ding ka dam caah khan nangmah na dam taktak ve ding kha tuzan caan ah lunghring lo tein na um ding kha ka duhmi a si. Exodus a ngan hlei nga a hme 26 Ṭha tuk ee nannih cu Baibal te nan i ken dih le GCBC cu duh nan nung tuk hringhran. Bawipa nih in cawisang hna seh. Bawipa nih nan ramri kauhter seh. Bawipa nih damnak in pe hna seh. Kha 26. Bawipa nan Pathian ka bia kha ṭha tein nan ngaih i a ding ka timi kha nan tuah i ka nawlbia kha nan zulh hna i ka phunglam kha nan tuah hna ahcun Izipt mi cungah ka tluntermi rai kha nan cungah ka tlunter lai lo. Keimah cu aan damtertu hna Bawipa ka si. Hallelujah. Zawtnak cu Izipt mi hna chungah a um a ti zum lotu hna cungah. Asinain nang nanmah kha damnak kan pek hna e a ti. Exodus 23 a me 25 kan kal ṭhan lai. Exodus 23 a me 25. Exodus 23 me 25 kha zaangfah tein na ka zul ta u. Bawipa nan Pathian lawng kha nan biak lai i ti le rawl in thluachuahnak kan pek hna lai i nan dam lonak vialte kha kan lakpiak hna lai. Hallelujah! Ho lawng dah kan biak lai? Bawipa Pathian lawng kan biak lai. Bawipa na Pathian lawng kha na biak lai a ti. Nang na rian cu Bawipa biak, Bawipa thangṭhat. Bawipa na biak, Bawipa na thangṭhat. Bawipa rian cu zei? Ti le rawl in thluachuah kan pek hna lai ti cu. Nang na ruah cu rian ka ṭuan ruangah rawl ka nei rua na ti cu si lo cu. Nung hlah law zei rian dah na ṭuan la? Dam hlah law zei rian dah na ṭuan la? Nunnak an petu, damnak an petu Pathian thawngin na ṭuan khawh in na neihmi si cu. Mah cun Bawipa na Pathian lawng kha na biak lai i ti le rawl in thluachuah kan pek lai i nan dam lonak vialte kha kan lakpiak hna lai a ti cu. Hallelujah! Tuzan caan ah dam lonak na nei maw? Bawipa nih lakpiak dingin ready a si he. Zei zawtnak he dah na rat? Asilole na fanu zawtnak a nei maw? Na fapa zawtnak a nei maw? America ka rat ah ka hmuhmi ka lung ṭha lomi cu an fale an holh kho lomi khi. Fale vun neih ṭung i holh khawh bak lomi khi ka zaang an fak tuk ee. Bawipa nih cun holh kho ding i a kan ser cu si ko lo maw? Holh kho lo. Siama thla kan campiak, ka fapa holh kho lo, ka fanu holh kho lo timi an tam tuk. Asinatein A poimi cu fanu holh khawh lo le fapa holh khawh lo a reason kanmah nu le pa kan i palh ve mi cu mu. Naute an vun chuak i ngam hna seh ti duh ah rianṭuan kaltak duh i phone he kan chiahtak mi khi si. Telephone lawng an zoh i aho he man an i chawn ti lo i chawntu zong um ti lo caah khan an holh bak lo mi khi si tam deuh cu. Phone crazy an si ruangah si. Sinain mah zong kha sual chiar ahcun Bawipa nih a damter khawh thotho ko. Bawipa min thangṭhatnak um ko seh. Isaiah 53 kha kan kal ṭhan lai. Isaiah 53 hi cu Bible cathiam pawl nih a dihlak tein kan baihat ding si an ti aw. Isaiah 53. Isaiah 53 a me pali panga kan rel lai. Asinain zawtnak a inmi cu kanmah nih kan rak in hngami kha a si i nganfahnak a tuarmi cu kanmah nih kan rak tuar hnga kha a si. Temhnak a ingmi cu Pathian nih a cungah dantatnak a tluntermi a si tiin kan rak ruah zungzal. Sihmanhsehlaw mah a inn cu kan sual ruangah a rak si i tuknak a huah cu kan ṭhat lo ruangah a rak si. A inmi dantatnak in luatnak kan hmu i an tuknak vual in damnak kan hmu. Hallelujah! Jesuh an tuknak vual in damnak kan hmuh ti cu. Mah cun tuzan ah zei zawtnak he dah na rat? Jesuh tuknak vual hma in ka dam cang na ti ahcun na fresh tuk ko lai cu. Hallelujah! Le Bible ca chungah damnak kan hmuhmi nan theih cia dih si ko nain Mark a ngan panga a me 21 35 kan zoh tikah kum 12 thi a chuakmi kum 12 thi a chuakmi kha mipi lak bak ah dam a duh i a rak ra. Bawi Jesuh puan ki te ka tong ahcun ka dam lai a ti le a kal ve mipi lakah. Mah tik ba ahcun Bawi Jesuh puan ki te a tok tikah khan Bawi Jesuh nih zei a ti ti ahcun an hnu zul pawl kha ho nih dah ka tongh a ti. Bawipa Jesuh cu mipi nih an kulh le an tongh dih an hnursuan dih ko cu. Ho nih dah a ka tongh a ti. An hnu zul pawl nih Bawipa ho paoh nih tan in tongh ko lai an ti. Asinain Jesuh nih zei a ti ti ahcun ka chung in ṭhawnnak a chuak a ti. Hallelujah! Tuzan caan ah Pathian biak i kan rat biakinn kan rat tikah Pathian nunnak chung i ṭhawnnak na chungah a luh a hau. Pathian damnak na chungah a luh ve a hau. Hallelujah! Bawipa nih cun pek an duh ko. Nangmah nih khan lunghrinnak le zumh lonak kan neih lo ruangah zumh lonak kan neih tam tuk ruangah a si. Luke a ngan 33 a me pahra kan zoh tikah kum 18 bak keng a kulmi kha Bawipa nih a hmuh tikah a zaangfah tuk i kum 18 keng kul dingin a tuahtu khuachia kha a ṭhawlpiak i a dam ti kan hmuh. Mah ti ahcun John a ngan panga a me panga kum 80 kum 30 le kum riat Tibual pawngah a ṭhu peng ko, a dam bal lo. Bawi Jesuh a va kal tikah Bethsaida tili pawngah dam na duh maw a ti. Kum 30 le kum riat a zangmi nih khan dam ka duh ko hei ti ko ding kha zei a ti. Bawipa, hi Bethsaida tili hi vancungmi nih an cangh caan ah hin ee midang nih khin an ka zuan hnawh lengmang le anih cu a zeng ti fan cu a va zuang kho lo. Mah ca cun midang nih hin an dam lengmang le kei cu ka dam kho lo ee a ti. A theih lo tukmi cu Bethsaida tili a cangtertu vancungmi kha cu Jesuh nih order a pek lawngah a cangtertu an si cu aw. Damtertu a sit Jesuh nih a chawnh ti kha thei lo. Mah ca cun Bawipa Jesuh nih zei a ti? Na ihphah i lak law kal a ti le A dam ko cu. Hallelujah. Hallelujah. Bawipa min thangṭhatnak um ko seh. Tuzan caan zongah Bawipa Jesuh nih damter an duh, tong an duh. Bethsaida tili ai hnin bantukin Thiang Thlarau a cawlcang ko. Thiang Thlarau kan lakah a cawlcang ko. Thiang Thlarau nih tong an duh. Na lungthin kha rak awk. Ka fa na thinlung rak ka pe. Minung hi kan mak ngai ti cu biakinn ah ṭhut bu in kan khuaruahnak hi a phunphun ah a tli kho. Kawl holh cun saih a le tuar e. Ka i ṭhut ko, phungchimtu zong zoh ko. E, thaizing ka thil sok ding kha, thaizing meh ka chuan ding kha, khi ka chuah ta manh lo e, ye khe tata ka chiah mi kha ka chuah ta manh lo hei ti maw? E, ka fale ka kal tak mi khan ṭap hnga maw hei ti bantuk maw? Kan khuaruahnak khin dawkaw Satan nih khan Pathian bia lut lo ding bak khin temptation a kan pek khawh cu. Khuachia khuachia pawl meeting an tuah an ti le mu. Khuachia pawl nih zei an ti tiah cun phung an chim tikah te an lung a vun lut tak cang i Pathian bia le Thiang Thlarau an thinlung chungah a lut cang lai ti bak ahcun an fale kan va sih hna an ti. An fale ngeng an ti cun e ka fa ṭap an ti le Pathian bia a lut ding bak kha tlau bak ti. Voikhat ah Rengkun ah Aizawl lei in kan kan hawipa a rak ra le kan inn ah tlung le mah pa cu Aizawl ah um i Bawipa nih Kawlram ah va kal law thawng thawng inn ah ye phet ti bantuk ah khan thawngṭha bia va chim a ka ti ti cu aw. Mah ahcun ka duh lo ti. Bawipa zia kei Kawl holh zong ka thiam ṭung lo. Kawlram ah Pathian mi tampi an um le Kawlram i Pathian mi tampi khi ta na va chimter ko. Kei cu phaisa zong ka nei lo, Kawl holh zong ka thiam lo. Mizo holh lawng ka thiam cang i a ti a al. Asinain Bawipa nih zei a ti? Cakei nih mi a dawi ahcun a tli lomi hodah an um lai ti. Pathian nih rian a fial ahcun tuah loin ahodah a um ngam lai a ka ti ti. Mah tikah cun aw sile Bawipa kalnak ding lan seih zong ka nei lo le nangmah nawl si ne seh ka ti le Bawipa fialmi a si caah ka vun i thawh bak zumhnak i ka vun i thawh bak ah khan ka kalnak ding lan seih zong an ka pek i thawng inn innka zong kha an ka on piak i ka va ti tikah cun keimah cu ralkap Bu Bawipa Pathian nih a fialmi ka si thawnginn a va kal a ka ti ka ti ah khan Bawipa nih thawnginn lei ah khan rian a va ṭuan i Yephet lei zongah kaa tam tuk ah Aizawl i minung cu a ra le thawnginn ah thawngṭha chim le Yephet zongah thawngṭha chim. Ka ruahmi cu van in Pathian nih minung a va zoh hnga le Kawlram minung khi vialte khi Yephet le thawnginn ah thlah ding tlak mi Pathian nih a kan hmu lo sila cu. Aizawl i pakhat pa te lawng bak kha a fial le mah ti cun thawnginn ah rian a ṭuan. Kan inn ah tlung le voikhat cu atu i Suirakung an pura khi mu. Atu Bawipa nih a kan chimhmi cu Suirakung an pura su le an pura ti bantuk tu kha chim ding si. Kannih kan rak i palh ve le Suirakung phaya su le phaya kan rak timi kha lungma Bawipa nih duh lo. Phaya timi kha mu phaya an si lo cu. Salm 82 a me pakhat te kha ka vun tli ṭhan ta lai mu. Mah karlak ah khan Salm 82 a me pakhat ah khan Salm 82 a me pakhat. Vancung biaceihnak hmun ah Pathian cu a dir i Pathian pawl an i pumhnak ah biakhiahnak hi bantukin a tuah. Ding loin biaceih hi ngol hrimhrim cang u, miṭhalo duhdan kha ngol cang u, a ti. Mah kha zeidah a chim duh tiah cun Kawl holh ah cun အသက်ရှင်သောဘုရားက ကိုယ့်ဟာကိုယ်ဘုရားလို့ တမှုတဲ့လူတွေ သမုတ်တဲ့ဖရားတွေအားလုံးကိုတရားစီရင်တယ်တဲ့ kan vun theithiam ko lo maw? Vawlei cungah Pathian ka si a timi tampi an um a ti. Cu Pathian ka si a timi tampi hna kha a dikmi Pathian nih an lai ah a dir i Pathian ka si ai timi vialte kha bia a ceih hna ti. Mah ti ahcun Jeremiah a ngan pahra a meh hlei khat ah van le vawlei a sertu a si lomi Pathian paoh cu vawlei hin an tlau dih caan um lai a ti. Nang le kei kan biakmi cu van khi um seh ti a um, vawlei hi um seh ti a um, zeidang vialte hi siseh siseh ti order a pek in an chuak dih. Nangmah le keimah lawng kha tlak a lak i a ser i kan hnar ah a nunnak thaw a kan pek. Mah ca cun van le vawlei a sertu Pathian a si lomi paoh cu vawlei in an tlau dih lai, ka hlonh dih hna lai a ti. Cutluk a nung a ṭhawngmi Pathian nih khan nangmah le keimah kha damter a kan duhmi a si. Bawipa min thangṭhatnak um ko seh. Kha God is a healing God. Pathian cu damnak Pathian a si. The word is a healing word. Pathian bia hi damnak a si. Salm 107 a me 20 ah Pathian nih a bia a thlah i an dam a ti. Atu ah Jesuh tuknak vual le mai na dam timi kha ka vun thlah ah khan na thinlung ah khan rak la ve law dam sa ko. Evangelist minthang taktakmi Evangelist Lal Cung Nung kha kum li chung paralyze in a zeng cang. A kut le ke ti bak in um i ka mit hmanh i ka ṭhep kho lo ti. Mah cun ka chungkhar nih a thi ding si cang tiah inn chung zongah ka chiah duh ti lo le a thih tik i vui colh ding tiah veranda lei ah ka chiah ti. Mah ti bakin ka kut ke a zeng ka zun ek kai fim kho ti lo. Mah lio ah cun Pathian bia ka thinlung ah a ra ti. Jesuh tuknak vual le hmaan na dam cang timi kha a ra ti. Jesuh tuknak vual le hmaan na dam timi kha ka thinlung ah khan a ra hmasat te. Mah Jesuh tuknak vual le hma ka dam ti ka theih lio ah ka kut kha cawl bak lo ti ah ka ke zong cawl lo ka mit hmanh ka ṭhep kho lo ti. Asinain bia a rat hmasat caah khan cu bia in duhsah tein ka vun i hrim i ka dam a ti le Pu Lal Cung Nung kha Thawngṭha chim fatin te damnak kong kha chim. Kan ram ah an rak ra le thawngṭha bia chim in khuathlang lei mi duh paoh rat khawh si lo lio si ruangah kan in tlaih hna lei an ti le ṭio ti a khat tuk lio bak ah khan ṭio ti bak khi dakaw amah le ngakchia pa te ai hruaimi le a nu lei in pa pakhat nih a taksa tin a tlaih le ṭio ti bak khi an lamh le tiva ral an phan. Miracle in an phan. Kha Pu Lal Cung Nung i a cauk ah tete a khanmi kha rak rel ve ko u. Rengkun kan inn hrimhrim ah a ra i a chimmi a si. Mah Pu Lal Cung Nung cu ti bak amah lawng si lo minung pahnih a tanpi. Khatalei ral kan phak bak ahcun hla kan sa le ti. A revival tuk ah hin hla fungkhat i voi zakhat kan nolh a ti. Thiang Thlarau nih chiti a thuh ruangah. Atu mu Australia i CBC Chin Baptist Church cu praise and worship a kai ding khi rawl dakawn ulh cu. Hla a nungmi kan sa kan ti ko nain kan lam khawh lomi kha keimah kha lam zong ka duh ngai te ko na khan hi music nan tum kha a ṭha tuk nu nih nan tum zong kha ṭha tuk asinain nan i seh kah lo tuk Ṭem tu te khi um a zei te nek dek khin hling le so te khi um mi kutbeng kho lo dingin i lawm kho lo dingin zei dah si dawn khan tu te khi um mah ta cun praise and worship a hruaitu pawl kha mi hlan ah thlacam ṭi u zarkhat ah voi khat tal tlawm bik rawl ul u Praise and worship kha 50% minung na kan hruai cu. Hla nan sak lio ah khan la kha a revival tukmi a si zongah Pathian nih chiti thu lo ahcun kan lam kho hlei lo. Music zeitluk a ran zongah kan cawl kho hlei lo. Zei ruangah nangmah khan nangmah kha naa pek a hau. Ka tlun lai si ko kan sik pah na lei le A zeihmanh poi ti lo cu ka kal ko lai cu. Ka hmuhmi ka hmuh khawhmi cu kan dawt hna ruangah teh ṭha tuk ko. Praise and worship hmai nan hruai ahcun rawl ulh a hau, thlacam a hau, thlacam dah a hau. Ṭingṭang a tumtu ding le hla a ruaitu ding kha biatak tein thla nan cam a hau. Online chan a si i vawleicung dihlak nih a kan zoh le hika cung nan kai tik zongah khan ah, nu si ahcun kan Lai thil hi ai dawh tuk ka ti kei cu. Tuchun ah hi ka thil hi Esther nu nih a ka ṭhenh le ka duh tuk le kaa ṭhenh kaa hruk colh ko cu ka cu. Lai thil ai lawmhpi bikmi cu keimah ka si lo. Australia i siamah Nancy Thapar he voikhat kan i el. Ni zong hi phungchim si ve kei zong phungchim. Ani cu one sat bawng bi he kal peng kei Lai thil he ka kal peng. Nanmah Lai thil cu man fak tuk cu ah a ka ti le. Lai thil cu aman a fah zongah Pathian kan thangṭhatnak pei si cu. Pulpit cung kan um tikah Pathian mi le fa cu rumra ngaingai in dir hna seh ti pei um cu. Bawngbi le angki kha cu Mirang siṭal pei nan i cawn ko cu. Kei cu ka mit ah bawngbi le angki kha a leng tlon ne nak cu a pei lo nain ai dawh ka ti bak kho lo ka ti le. Voikhat cu Australia Melbourne ah mipi an khat. Mah ah khan kei kha biatawi chim i thlacam ding a si le Laimi pawl kha hlasa ding kha WhatsApp lai thil bakin an i hruk hna le eksing song an i piah le nan i dawh khawh ning cu. Atu CBC USA bantukin Australia ram i Baptist dihlak AD lei ah khawmpi an tuah. An biakinn cu biakinn ka hmuhmi vialte a ṭha bik si la. Mah ka cun Australia i Baptist vialte bu dihlak an ra le khawmpi an tuah i ka uang tukmi cu a rak i pummi kha bawng bichiat therami zong an um lo. Lai thil uan set nungak nih an i hruk dih. Bawipa min thangṭhatnak um ko seh. Hla an i zuam le hmai ah Lai thil uan set tete he zoh an i dawh ning bak cu zoh cim lo bak khi an si. Ka uar tuk hna. Mah cu kan i almi a si. Mah cun a sung a khan amah kha a sung a khan le ah ka nu a ka ti cu ka nu tan nih Lai thil a uar tuk le thaizing cu Lai thil ka vun i hruk ve la ti. Atu cu caan caan ah ai hruk pah ve cang rua. Ka vun chim duhmi cu mu kan pa kanmah mah kong chim khi ṭha kan pa nun lio ah kan i pum ti kan ṭhu ko cu aw. Praise and worship an hruai nu pawl nih bawng biaciat nawn tein hla an hruai tikah cun bawng biaciat nawn tein hla hruai khi cu ṭha lo ee ti ziah maw ka ti ka lungthin a vaivuan a ti. A pawng ah nupi ka um ko cu nungak bawng biaciat kha zoh le a vaivuan kho rih ko cu. Mah ca cun pulpit cung i na dir i hla na hruai ah khan na pa pak lang pa bawng biaciat pa in na dirmi kha Temptation si ee. Pulpit cung na dir ah khan Lai hni te i hruk ko. Lai hni na duh lo le sikat te i hruk ko. Bawngbi puah khi ca va rel rih. A chiat tukmi cu pakei pang lang pahmi cu i hallelujah nan ti pa nan mah cu hallelujah nan ti pa pawl nih cun ti bak khin an in zau hna le ngah bak lo eh. Mah ca cun mu Laimi kan si i kan Lai thil thuam te kha sunlawih ko hna usih. Mirang pawl cu bawngpi tawi tete an i hruk le an taksa tal aa dawh si. Kannih kan ngal kawi le kawi lo in nak le nak lo in a zei cu dah kan nih uan ding um ve. Zeihmanh um lo cu. Le atu hika tuzan tiang caan kan hman ah khan hika lei hika lei ah khan ṭemṭawntu block mi te um ca kha ma kha ka chim mi si kan dawt hna ruang a si mu chimhhrin kha huat lo ding aw kei cu pitar ka si cang le ka pi nih ka nu nih a ka chimh mi kha kum upa hmai ah sampar mi hmai ah nan kun lai ti bak khi Leviticus chungah mah cun Nan ram ah ka um lo i nanmah bantuk fimthiamnak ka nei lo si ko la. Nanmah bantuk Mirang holh ka thiam lo zong si ko lai. Asinain ka kumkhua te khan nan ka ṭihzah lai le. Pulpit cung i kan tlonlen dan ding, praise and worship a biapi ning, rawl ulh ve a va hauh ning, thlacam a va hauh ning, Le pulpit cungah dawh tein an i thuamh ahcun zoh zong ah pei a nuam tuk cu. Phit-talu bak in pulpit cungah kai ti hlah u mu. Kha mah kha cu va um ko seh kha damnak lei ka kal ah khan zek kha talei kha ka dir tikah khin Bawipa nih a herh timi khi pik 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 a ka chimter mi si ko le mu. David la khi an hal cu saya ba taya ho ba le topic pio ba khau sin pio ba an ti le chano mati te bu man a phian ma yau te bu ka ti ti. ရှင်မပူရောက်မှဝိညာဉ်တော်ပြောခိုင်းတာသူဟာသူလာတာလေကျွန်တော်လည်းမသိသေးဘူးလေဘာ topic ခိုင်းတာလေ Mah bantukin Pathian mi man taktak khi cu kan i timhmi zong kha um ve ko e kan cawnmi zong kha um ve ko lai e asinain a herhmi kha kan dir tikah ka bak hin mah kha chim ti bak khi a ra le a timi kha cu kan chim hau cu. Ha damnak kong ah nan Khrihfabu rak i revival seh ti ka duh ruangah mino hruaitu nan biapi tuk timi kha kan chimh hna. Le the word is a healing word. Pu Lal Cung Nung tipi bak an tan le khatalei ral an phan tikah an hla revival le voi zakhat bak an sa le an vui lo. Atu rawl ulh lo i hla kan sak ahcun hla fungkhat khi dih zok sala thu thu sala ti dok an duh cu. CBC cu an hla a nung dih. Atu CBC i rawl an ulh bu i an phuahmi khi tampi Khrihfabu nih kan hman khi awk. Kha mah ti ahcun Christ is a healing Christ. Jesuh Peter kuat khat ngan pahnih a me 24 sualnak ahcun kan thi cang i amah tongnak vual le hma kan dam cang a ti. Pa Pathian damtertu a si. Pathian bia hi damtertu a si. Jesuh hi damtertu a si. Pathian lawnglawng kan i bochan ding a si. Pathian ai bochan lo i a thimi kong ka chim duh. Siangpahrang pahnihnak Second King a ngan pakhat a me pakhat in 18 caan um lo caah ka rel ti lai lo. Nangmah tein Bible caang kha rak i chingchiah law va rel te. Siangpahrang pahnihnak a ngan pakhat a me pakhat in 18 kongah hodah nan hmuh lai tiah cun siangpahrang Ahaziah kong. Ahaziah cu thlalang awng in a tla, inncung in a tla le a ke a khawn, a dam lo. Mah tikah cun a kuttangmi kha a thlah hna le ka thi lai maw ka nung lai? Beelzebub va au u ti. Beelzebub timi cu khuachia biaknak. Mah tikah cun Pathian nih Elijah kha a fial. Va kal khi Ahaziah khi Israel Pathian damtertu a thei lo maw? Zei ruangah dah Beelzebub damter dingin a auhter? Lam va kham hna ti. Elijah nih a kham hna i zeidah nan tuah lai? Kan siangpahrang Ahaziah a zaw i ka thi lai maw ka nung lai tiah a kan halter an ti. Va kir u, Ahaziah thi lai ti va chim u ti. An kir. Mah tikah cun Ahaziah nih khan a kuttang i ralkap 50 bak kha auh hna le va kal u Elijah kha va au u ti hna. Mah cu a kuttang ralkap 50 bak cu an va kal le Elijah kha an auh. Elijah ra siangpahrang pa nih an auh an ti. Elijah kha Pathian profet si le siangpahrang pa nakin a sang deuh cu a reng kha. Asinain a autu ralkap 50 nih khan an siangpahrang kha mi that khotu, a duh le mi a that khotu, ana a neimi, power a neimi an ruah le siangpahrang pa fial ningin ra an ti. Asinain Elijah nih zei a ti? Keimah hi Pathian mi man ka si ahcun vancung in mei tla selaw thi dih u ti hna. Mah tek bak cun vancung in mei bak a tla le ralkap 50 bak kha puai chin bak in an thi. Elijah rak kir ti lo. Ahaziah cu a khuaruahhar le a dang ralkap 50 phu khat kha thlah ṭhan. An va kal ṭhan le mah bantuk thotho khan Elijah kha ra kan siangpahrang pa nih ra an ti an ti le Elijah nih zei a ti? Keimah Pathian mi hman ka si a si ahcun van in mei tla selaw mei nin kangh dih hna seh ti ṭhan le vancung mei alh bak kha tlu a ra le ralkap bu 50 bak kha puai chin mei nih kangh le an thi ṭhan. Voi hnih. A voi thumnak ah Ahaziah nih cun ralkap bu 50 kha a thlah ṭhan. Mah tikah cun mahka i an leader pa cu a fim tuk cang. Siangpahrang pa Ahaziah nakin Pathian mi hman profet a sang deuh ti kha theih. Mah tikah cun a kal le a khuk te ai bil le Elijah nang cu Pathian mi na si e keimah hlan kanmah hlan i ralkapbu 50 50 mei nih a tlak i a thimi bantuk si loin kan nunnak hi na hmaika sunglawi ko seh. Kannih cu siangpahrang kut tangah kan um i siangpahrang nih tuah va au timi kha kan tuah lo ahcun thi zong kan thi kho. Mah ca cun siangpahrang fial a si ruangah kan rak rami si. Kan nunnak kanmah hlan i phu nih mei an kangh bantukin kang lo dingin rak kan zaangfah ko law tiah khuk aa bil i a nawl tein a nawl. Mah tikah cun Pathian bia a ra i Elijah sinah ṭih hlah, va kal. Ahaziah siangpahrang kha damtertu Israel Pathian a um lo maw? Zei ruangah Beelzebub sinah a kal hnik? Na thi bak lai va ti ralṭha tein va chim a ti le Elijah Pathian aw theih ca khan a kal le Ahaziah siangpahrang sinah na ihkhun in na tho ti la lo biakinn zong na phan ti lai lo na thi lai ti bak ko. Biakinn na phan ti lai lo timi kha fak tuk aw. Ka dang i ni thongkhat umnak in Pathian biakinn i nikhat um ka duh deuh ti Salm caṭialtu nih khan. Biakinn nikhat Sunday voikhat te nai pumh lo khi ni thongkhat he ai lo. Ni thongkhat cu kum thum he ai lo. Voikhat te nai pumh huam lomi kum thum pumh lo he ai lo aw. Ahaziah nunnak i biakinn na phan ti lai lo timi khi a fak tuk ka ti. Atu vawlei cungah kei hi mu biakinn phak lo khi dah fak bik la ka ti. Thawngṭha chim khawh lo khi dah fak bik la dah ka ti. Kan cawn cang ko. Nika a mui lai, thlapa a mui lai, arfi a tla lai. Atu vawlei ṭhing hi cu mei khangh dingin Bawipa nih a zuah. Pathian nih Jerusalem thar van thar vawlei thar a sermi ah kan i ṭhial te lai a kan chim dih cang. Hi vawlei hi tlaihchan ding zeihme um. Kum zungzal ca dawk nun ding si cu. Kum 70 le kum 100 ca maw nan nun la kum zungzal ca dah nan nun la. Kum zungzal ca na nun ding ahcun voikhat te pumh na hrelhmi kha kum thum pumh hrelh he ai lo kha mu. Mah tikah cun Ahaziah cu a thi taktak nan rak rel te lai. Mah dih ahcun Pathian ai bochan lo i a thimi pakhat um ṭhan. Chanrelnak pahnihnak a ngan 16 a me 11 ah Siangpahrang Asa timi Siangpahrang Asa timi cu a zaw. A zawt tikah cun Pathian zeidah ka sualnak si rak ka damter Israel Pathian Abraham Pathian Isaac Pathian Jacob Pathian tiah a au lo. Setama sinah a kal. Atu tu chun caan ah kan dam lo tikah aho sibawi dah thiam lai ti na kawlmi khi Pathian thin a hang tuk eh. Vailamtahnak ah Bawipa nih an tuknak vual le hma na damnak si ti Bawipa nih a kan phuanpiakmi number one Pathian au lo i tamado paraku zei sibawi dah thiam ti na kawlmi hi Bawipa nih duh lo ah. Mah siangpahrang Asa zong cu Setama sinah kal lengmang caah khan a thi ti bak ko khi aw. Rel te ko u. Mah ta cun dawtmi u le nau hna, Jeremiah a ngan 17 a me 14, Jeremiah a ngan 30 a me 17, a ngan 33 a me 6 ah Jesuh Pa Pathian, Thiang Thlarau Pathian cu kan caah damtertu Pathian a si ti kha a kan chimh ko. Phungthluk bia a ngan 4:22 ah na pum dihlak ah na thinlung kha ṭha tein veng. Zeicahtiah cun na thinlung khan nunnak cerhti a chuak a ti. Na thinlung in nunnak cerhti a chuah ruangah na thinlung kha ṭha tein veng a ti. Vawlei ah mu piahtana um lo cu a buai tuk piahtana um timi kha a buai lo in rel lo buai um lo cu si ka lo maw? Piahtana um lo na thinlung tu kha buaimi a si. Hi cu a nok tuk a buai tuk na timi kha a poi lo ti deih lo. Satan nih kan thinlung ah hnawm a chia le ti. Mah kha volleyball kan bengh volleyball a ra le phang kan va bek bantuk khan Satan nih hnawm a chiah dingmi na thinlung a chiah dingmi kha phang tiah va hlonh mei ko. Ka chim cang maw? Hika ka rat hlan te ah khua pakhat ah crusade ka tuah ve. Thlacam an ka fial i sayama minung pahnih kan i ṭuan hi sipuai kan tuah tar na ke dollar tingkhat le 50 kan thaw le kan hawipa nih a kan pe duh ti lo le ka lungfak tuk te a ṭah a ṭah buin a chim. Ka fapa, na pum dihlak hin na thinlung a biapi bik. Tingkhat le thong 50 an pek duh lomi na ui tuk ahcun na hawipa kha na ngaihthiam khawh lai lo le tingkhat le 50 ngah ding lawnglawng na ruah ahcun zan na ih an ai hngilh kho ti lai lo. Na khel zong nai let kho ti lai lo. Na ih lo a tam ahcun tuitu na nei la, sichu na nei lai, na rawl kaa thaw ti lai lo le ahodah sung lai nangmah na sung lai. Mah ta cun mah tingkhat le thong 50 cu a har tuk ko. Asinain mah kha na ngaihthiam lo ahcun na zaw la. Mah ta cun mah tangka kha ca ko menmen te khan ruat. Bawipa nih a dang in a ka pek khawh ko te khan ruat. Na dam lai tiah khan ka chimh le thla ka campiak. Cu ve bantukin nang ta tuzan caan ah na thinlung ah ngaihthiam khawh lomi na nei maw? Ngaihthiam khawh lomi nei hi tuk zawtnak si cu. Pakhat nu cu a zaw peng le Dr. Chung Yung Ki Chu sinah va kal le lephetnak a nei ti le a kut a ke a khuk ti bantuk cu phing dih le zaw cu mah bak ahcun pastor pa thla rak a campiak a ti le zeidah cang ti le ka kut ke zeizong vialte a phing dih a ti. Asiahcun khattalei ahcun zawt hi sual si cu. Jesuh zong nih mizaw a damter tikah na sualnak kan ngaihthiam a ti cu. Mah tikah cun a si ahcun ka fanu ngaihthiam lomi na nei ee nangmah hi a ti le aw ka nei ko a ti le hodah na ngaihthiam lo a ti le kan pa a ti le ziah nan pa cu na ngaihthiam lo ti le zu ri le a rak ka vuak tawn a ti le nan pa cu khoika dah um ti le a thihnak sau tuk cang ti cu a thihnak an pa thihnak sau tuk cang mi ngaihthiam lo cu a re va thei ning cu a thi le cang cu ngaihthiam ding si ko cu an pa thi cang mi ngaihthiam lo peng kha cu ahodah fak amah si ko cu. Mah bantuk te khan kan lungpian a hau. Na thinlung ah rem lomi, ngaihthiam lomi, hnawm, Satan nih hnawm pon a chiah sual maw? Ngaihthiam nun kha dam si. Dam kan duh ahcun ngaihthiam a hau. Dr. Yung Ki Chu nih cun nan pa na ngaihthiam lo cun na zaw peng lai a ti le ka ngaihthiam khawh leh lo cu ta a ti le a thi cang ko mi cu va ngaithiam cang ka um zong um ti leh lo cu an thih nu le bang ahcun a that li a that a that lio tal kha ruah i ngaih ve de ngaih ve ikpak ding pei si cu ti cu mah di ahcun a ruat kho lo ah mati nan pa na ngaihthiam kho lo cu thla kan campiak zongah na dam hlei lai lo le ka campiak duh lai lo ti le campiak duh lo kha le duh lo le ai ruat le asile ka ngaihthiam ko la ti le ngaihthiam timi kha sungphiat chat si ka ngaihthiam lai na ti ah khan na ngaithiam na thinlung taktak in a tang rih kho men na ngaithiam lo kho men asinain na thluak khan decision chiah phot Na thluak khan sungphiat chiat chiah phot. Atu nungak tlangval le bang cu eh zan ṭim pakhat te hna dawk ka phone an ka chawnh cu siama siama ti zan ṭim pakhat si nan thei maw siama ka hngalh kho lo han cu ti zei thla ka cam piak zei ruangah ti ka darling he kan i ṭhen eh Na darling nih an duh ti lo cun duh ve hlah law si ko cu ka ti le. Ka duh cu ta. Kan kan i ton ṭi tawnnak tan ha ka mitthlam ah cuang le ka darling he kan i ching tawnnak tan ah kha kal ṭhan ka duh le phone ka chawnh le message ka kuat zongah pakhat man a ka let duh lo le darling dang a ka naih tak daih le kai hngilh kho lo eh ti. Keimah le keimah hmanh kai that duh ti cu. Mah bantuk an tam tuk mino hi. Amah zong amah nih an duh lo cu duh ve hlah hnga. Pa cu pakhat lawng ma um, nu cu pakhat lawng ma um. Na darling nih an phiat ahcun midang kawl ve ko, zeihmanh poi lo cu. Nu cu an tampi cu pa zong an tampi cu ka ti duhmi cu mitpa nei i thleng lengmang lai ti ka duhnak si lo. Minung pakhat ruang i tha i timhternak hi Satan hlennak si cu. Australia thotho a si pakhat pa cu bu night shift a ṭuan, day shift a ṭuan, tangka khong le Laitlang lei ah nungak a nei. Mah cu ka auh lai le ka ṭhit lai a ti le tangka tor a kuat cu aw. Cu a kuatmi cun anih cu angki dawh dawh ai hruk le hlasak a thiam le tlangval dang a nei daih. Tangka kuatu cu amah a si. Tlangval dang nih khan ai dawh tuk cang hlasak nih le thiam thil thuam nih le ṭha le midang nih an rak helh le anih cu tangka kuatu lawng si le a tlangval midang daih si le a lungfak tuk le thi si din kai tim a ti. Mah ahcun keimah ka va kal thawngṭha ka chim le keimah thawngṭha chim khan a luat cu release ka ngah a ti. Na bawa na chim na live na chim tikah na kedil nih le um lo na va nih le thi na biakinn nih le nin ṭhe piah telefa nih le na nei lo nangmah hi zero bak na si ko bua Bawipa a ṭha na ti khawh caah ziah kei cu ka nungak nih a ka phiatmi thamtham cu kan i ṭhi rih lo pi fa zong kan nei rih lo pi Tangka cu dang zong in ka kawl ṭhan khawh te ko cu siama tuarmi hmanh khi a fak deuh ka ti ti le a ra le siama hohmanh theih lo in te ti khan kan duh ti le zei ka ti le nungak ka nei le tlangval dang a nei deih le tangka nei le tam tuk ka kuat cang le kai chir tuk le kaa that hnik cu ta ti a nungak pakhat ruang i thah hnik ne hi na thlarau cu hell ah pei kal lai cu ka ti le nangmah thawngṭha na chim i na live ka chim hnu ah khan ka luat a ti cu. Mah cun nungak tlangval pawl, mino pawl, nungak tlangval sia cun nungak zong neih phung, tlangval zong neih phung si ko. Asinain na tlangval nih mitpar dang a neih i na nungak nih mitpar dang a neih ruangah kaa that ko lai ti kha cu Satan hlennak si cang. Rengkun ah a sudo um cu nu hlasak thiam si. A tlangval pa kha kan phiat a ti le aw. A tlangval pa cu a ka phiat taktak rua ti le hri in ai awk hi a min zong ka theih ko na ka chim la lo. Hri bakin tin ai awk ne ke a thih lai kha vik ti man ai thlak le kha kan duh ti lo na ti ruangah kai awk cang hi ti le kuat le ai awk man le a nungak nu a va tlik ahcun ai awk nak khan hri ai awk mi paoh cu an lei chuak cu ti bak a le ti bak nak chuak i rak thi cang. Nungak pakhat ruang te hna i patling i thah cu mah le mah thah cun kan thlarau hell ah kal fawn lai cu aw. Mino pawl hell um ti man nan theih hnga lo. Na thih bak khan na nunnak ai thawk le na thlarau kha thi kho ti lo. Ka thlarau thi kho ti lo ti kha na theih ahcun Pathian kha na zumh ko la. Mah ti bak cun nungak tlangval phone a rak a chawn tawn tu kha an um tawn. Mah cun na lung di a te i chem i phit do chang tin i na lung ku kong mun sua sang shang ba te. Na pum dihlak damnak dingah na lungput kha seh. Na lung in Pathian tuknak vual le ma ka dam cang ti kha nai lak lai. Ka dam cang ti khan a phuan fawn lai. Lei nih hin thah khawhnak le nun khawhnak a nei a ti. Na lei in ka dam ka dam na ti ahcun na lei in na thahri vialte kha a va kuat dih lai. Voikhat ah kan sales kha billion pakhat ka ti rua kaa palh billion 100 an ti. Kan thluak ah billion 100, kan taksa ah billion 30,000, kan thahri tete a hmemi tingkhat, thahri a nganmi 300, kan ruh 263, kan lei ah a bo tete 400. Mah ta cun na lei in Jesuh tuknak vual le man ka dam. Sibawi sin in na kal tikah treatment an in pek tikah zarkhat na ding lai zing ah voikhat zan ah voikhat an ti ahcun sibawi nawl nan ngai tuk i sii cu ti he nan din ko cu. Sii zong zarhkhat na din a hau, thlakhat na din a hau timi zong um, kum zungzal na din a hau timi zong um cu. Cu bantuk khan Jesuh tuknak vual le hmaan ka dam ti kha si din bantukin every morning, every day, every evening, all the time chim ve ko ta. Cu Jesuh tuknak vual le ma damnak cu na chungah rak ra lai cu. Bawipa min thangṭhatnak um ko seh. A donghnak ah Baibal ca chung i zumhnak ka uar tukmi ka chim lai. Second King a ngan pali a me 19 in 37 karlak ah cu nu zumhnak cu nei ve usila cu an dam ko lai cu. Elisa kha an inn pawng in ai chok tawn le Sunam mi nu nih cun amah hi cu Pathian mi man bak si kan pa mah hi cu Pathian mi man si kan inn ah kan tlunter lai khaan kan tuah piak lai i cabuai kan tuah piak lai i meivannak kan tuah piak lai i ti le rawl kan pek lai a ti. Mah tikah cun Elisa a salpa Gehazi he an inn khaan an tuah piak le a tlung tawn. Mah Sunam mi nu cu nau a nei kho lo. Elisa nih thla campiak tikah fate a pawi in nau a nei. Nau a vun nei le fapa te a nei le cu a fapa te cu a tlonlen khawh lio ah khan a pa he an um. A pa he an um lio ah khan ka pa ka lu ka lu ka lu a ti a lu kha fak tuk. A nu sinah khan a va chiah zokzok i a nu phei cung te bak ah a fapa kha a thi. A fapa a thih tikah khan nang le kei cu si usila kan pa ka fa thi kan ti hnga cu innpa tlang kan thi e rau lo kan ti hnga cu Sunam mi nu cu ti bak lo. Pathian mi Elisa a ihnak bak ah khan a va kai le a fapa kha a cawi le Elisa ihnak ihkhun bak ah khan a tauh ta le a ṭum le an pa kha Pathian mi sinah ka va kal lai a ti le zia atu ahcun kal caan zong si ṭung lo a ti herh tukmi um ka kal lai ti le a va sin man ah ka fa a thi ti duh bak lo. Mah bak cun a sal le he khan an va kal i mah tikah cun Elisa nih a lang in a rak hmuh Gehazi nih a lang in an rak hmuh a rak rak hnawh nam ngai cun zei an ti na dam maw an ti ka dam na va dam maw dam na fapa dam maw dam a thimi kha dawk ah dam ti cu cun rak ka tlawng ta u a ti mah tikah cun a rat bak tikah khan an zulh ve bak an zulh le inncung khaan ah khan a kaipi hna i Elisa nih a fapa a thi komi ruak kha a ka le a ka a tak le tak kha ti bakin a hmanh le a thaw a chem hnawh le thla a campiak le a nung Elisa nih heh na fapa cu tiah a pek. Mah ca cun tuzan caan ah kan zumh ding kha na paw sibawi nih cancer na si ti zongah ka si lo na ti ahcun na dam la cu. A thimi a dam a ti le a nung cu. Kannih cu Pathian bia nakin sibawi bia kan zumh deuh cu. Ka bia hmaiṭhi ah kan pa a thi ka khangh nan zumh maw? Zumh. Pathian bia nih na dam cang timi kha kan i lak hna lai. Thinlung damnak, taksa damnak, thlarau damnak, nangmah le keimah Pathian a kan damtertu a si. Bawipa min thangṭhatnak um ko seh. Le damnak ding ca thla kan cam hna lai le le atu bantuk hin nazi theu na caan ka onmi kha zei dah si tiah cun Pathian bia ka chim ah khan dongh tiang pakua tiang ka chim khawh ko. Asinain a ngaih lawng na ngaih kha ka duh lo. Na chung bak ah Pathian a luh ka duh. Pathian thlarau na chung bak ah a luh kha ka duh. Mah ca cun tuzan cu phundang tein thla kan cam hna lai. Nan ṭhutdan cio ah khan khuk a bil khomi kha bil u. Nanmah te khan personal life te khan Pathian kha chawn u. Cun thla nan cam dih tikah praise and worship pawl kha rak kai te u mu.